Ko te rei, ko te reihi 159 ngā kōtiro, 19 tau me raro iho te pakeke takiono 250 mita. Ko te whiringa whānui tua tahi tēnei, ara tuatahi Gisborne Girls High, Flaxmere College kei te ara tuarua, Kaipara College kei te ara tuatoru, Rotorua Lakes High School, Waiheke High School, Ōtaki College, Sacred Heart Girls College, Horowhenua College, Te Kura Kaupapa Māori o Kawakawa Mai kei te ara tua. Iwa, Rotorua Girls, Te Kura Kaupapa Māori o Wairarapa kei te ara tua ngahuru mā tahi. Hastings Girls High School kei te ara tua ngahuru mā rua, Te Kura Kaupapa Māori o Hoani Waititi kei te ara tua ngahuru mā toru. Ka nui te mānawanawa i a tātou kōtiro e tatari ana. We have a white flag. Ai, kua huri te kōaro ki ō mātou nei kōhine. Kia kaha ēnei kōtiro kia pātata mai ki te rārangi tīmatanga, ko ētahi o rātou e mahue ana ki muri. Red flag e te whānau. Kua tū te haki kākāriki, tēnā i te reihi, 159 ngā kōtiro, 19 tau me raro iho te pakeke, taki ono 250 mita. Ko te whiringa whāiti te takere tuatahi tēnei. Taihoa ka kite ko wai e puta ana te ihu. Ara tuaono pea e puta ana te ihu i tēnei wā, ahakoa nā Bumper Waka haere tonu e te whānau. Āe, mātaki ēnei kōtiro nō Ōtaki College, aro tōtika ana, ko to rātou hiahia kia toa i tēnei rēhi. Hoake ki te mutunga. Ratou ka whai tūranga ki te whiringa toa hei te ahiahi nei. Āe, ko Ōtaki tonu tērā, hanga rima, rima, ono ngā turu i mua i tērā o ngā o rātou hoariri. Tēnā pea he pakanga mō te taima tuarua. Waiheke pea ka tuarua, Ōtaki tuatahi. Oh, titiro ki ērā menemene o ngā kōtiro. Photo ready. Rātou katoa e rite kē ana kia whakaahuatia. Nei te tōwaitanga e te whānau. Puta tuatahi te ihu i te ara tuaono. Ōtaki tērā. Āe, ko Ōtaki tērā e kihi ana i te rārangi tuatahi, ko rātou hoki i tae atu ki te whakamutunga o te rēhi i te tuatahi. Ū, ara tuarima, tuatoru, tuatahi, te maha o rātou i pātata ana ki tērā rārangi whai muri i a Ōtaki. Nei ngā whakaputanga wā, Ōtaki Waikawa, tahi miniti 15 hēkona ira waru whā, Waiheke Island Girls, tahi miniti 18 ira whitu rua, Gisborne Girls Kabooms, tahi miniti 19 hēkona flat.